Ашықәс ҿыц аҳамҭақәеи агәырӷьареи зцу ныҳәоуп, еиҳаракгьы уи иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Убри аҟнытә, аныҳәа аламҭалаз ахәаахәҭра аглыхратә палата Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзы ашықәс ҿыцазтәи агәыҳалалратә акциа еиҿнакааит. Дара ашкол иаҭааит аҳамҭақәа рыманы, уимоу, ахәыҷқәа ирзеиҿыркааит аныҳәатә программа. Уи иалахәын аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи. На праздник, на праздник спешит мороз-проказник, не тет-то зажигалка, и всех сегодня он точно зажжёт. Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи ирԥылаз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаа амамызт, дара шәаҳәеит, икәашеит, аԥсаӡ иакәшеит, иара убас еиуеиԥшым аныҳәатә программа злашьақәгылаз ахәмаррақәа рхы аладырхәт. Два, три, передаём. Это раз, раз, раз. А ну-ка ещё быстрее. Молодцы. Вот и я приветствую от души всех страстей, ребята, а вы мне в ответ. Ну? Аныҳәа даараӡа иарԥшӡеит иара убас уи иалахәыз амшә. Ахәыҷқәа уи анырба, иаразнак уахь еихеит. Ох, ты что, там, что ли? Так, давайте мы ему поможем. Ребята, расходимся. Ас еиԥш акциа ахәаахәҭра аглыхратә палата аусзуҩцәа есышықәса имҩаԥыргоит, хықәкысгьы ирымоуп ахәыҷқәа анашана агәра дыргара. Сынтәа агәыҳалалратә акциа мҩаԥысуеит Очамчыра араион ашкол-интернат аҿы. Ҳара ҳзы даара ихадоуп ахәыҷқәа рызнагара абри ашықәс ҿыц иааиуа анашана харҵаратәы. Ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, агәыцқьара. Есышықәса ираҳҭоз аҳамҭақәа адагьы иахьа аишьцәажәарақәа ԥхьаҟа иҟаз ала ираҳҭеит ҳамҭа ирыцхрааша аҵараҵаразы. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахьӡала, аколлектив ахьӡала ахәыҷқәа зегьы Аԥсны иқәынхо ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аҵара мшарҵо, рҭаацәеи дареи игымкәа Анцәа иҟаиҵааит, ԥшӡала, ҽаанбзиала шәнеиааит. Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аҵара рҵоит 150-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Дара ари аныҳәа агәалаҟазаара бзиа рзаԥнаҵеит ҳәа азгәалҭеит ашкол-интернат аиҳабы Белла Ашәԥҳа. Даара ргәы ҭаҷаҷаны иҟоу ахәыҷқәоуп. Рыҩны ан дызмам, аб дызмам дышԥаҟало? Ан дызмам анцәагьы димам рҳәоит. Убри аҟынтәи идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит иааз асасцәа, ахәыҷқәа дара ишрылшоз ала аподаркақәа рзааргеит, аконцерт бзиа рзыҟарҵеит, ақәгыларақәа хазынақәа ҟарҵеит. Ахәыҷқәа шәара ижәбон иахьа игәырӷьахо, рылақәа ҭыԥханы, ҭыԥхааны ишрыхәаԥшуаз, рхы шаладырхәыз. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз ахәаахәҭра аглыхратә палата аусзуҩцәа ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа шаны ирырҭеит, иагьҭырхит агәаларшәагатә фотосахьақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.